Assalamualaikum teman-teman, apa kabar kalian semua? Semoga kalian selalu dalam keadaan sehat ya. Nah, sekarang aku lagi ada di tempat jemuran ya. Ini spray majikanku. Aku mau ngangkatin jemuran-jemuran dan ini juga ada baju-baju mereka. Ini kayaknya udah kering ya. Bulu-bulu. Berat banget. Soalnya ini bulu ya, jadi berat. Spray sama selimut majikanku dan ini selimut anak. Nyampe ya di kamar aku. Ini aku ngomongnya agak pelan ya, soalnya majikan aku dan anak masih tidur di kamar sebelah. Ini selimutnya Titi ya. Dan ini tempat-tempat buat selimut sama spray yang berbulu-bulu ya. Aku masukin lagi ya. <笑>是什么？拿不出来是什么？什么东西？面包。面包哦。Oh. Ini bikinan majikanku. Di, ini siapa yang buat? Kasih Didi makan. Smenjuk hao. Deng xia wo men zema chao yi xia. Okay, boss. Okay, boss. 不要。不要我。为什么？啊，对对对对对对。臭臭的面包。哦，这这的面包好。等一下，妈妈，妈妈先跟那个 YouTube 做面包，只吃的面包。Okay, boss. Okay. 等一下，弟弟弟弟先过来。哦，有吗？好，我们照照一下，照一下。好好，我们照一下。那一个，这边有没有？没有。这边看看，关一下，冰箱关起来。哪一个？没有，没有。这边。然后在哪里？然后在哪里？是 Man Drag 的面包吗？哪一个的这个吗？这个还是 Man Drag？
cement truck 一个可以哦 ，OK。Ini kayak gini aku ini ya. Aduh. Hoi. Anion naga cha cha cha. Doi. Keluar le. Jadi. Ada di tangga.还有第三个，好，给你吃，不要哭哭哦 ，OK。还有第三个挖土机，这个好吗？还是这个？这个、哦。第三个是第三个挖土机。第三个挖土机，两个就好了 ，OK。可以吗？等一下，弟弟吃不完哦，两个可以吗？弟，可以吗？弟弟不要很多呀。对。真的这个两个可以哦 ,OK?OK、okay? 嗯。哎呦。ini katanya Titi kemarin bikin, tapi hilang, gak tahu kemana ya. Dan aku gak makan sama sekali. Soalnya ini ada tambahan sosis babi ya.Ayolah Titi, cuma ke ID. Kenny le, jadi. Di jang ce ke ima? Liang ke watu ji, liang ke semen truck.然后挖土机可以吗？这个给你吃，这样子可以 ，OK？ 这个不是这个在中间的，这样子 OK 吗 ？OK。Dan dia minta mienbao yang kayak ini. Oh, apa tuh sudah ini? Ini katanya mixer truck. Wati, apa tuh sudah nani? Semua, 这边热一下可以吗 ？OK。不要哭哭 ，OK 的。你是豆包豆，豆包豆在哪里？那我装进一下。可是豆包豆说的是下去豆包豆说。好。别走。哦，来。Jadi, dan dia minta yang kayak gini. Butter sauce semua. Oh, 没关系，先吃这个 ，OK？ 很可爱哟。你们去看过？那个要吃的。嗯哼，那个放中间，然后弟弟先吃。放中。这样子，捏起来，来，放里面。哦哦，不是挖土机，这个要打开比较一箱挖土机。啊，这个吃，这个要吃啊。哇，嗯，有有，好吃吗？哎呦，弟弟吃挖土机哦！哎呦，哇哟哇哟！弟，好吃。还是妈妈说给你的好。对。妈。我的啊。
Mungkin cukup sekian video dari aku ya teman-teman. Terima kasih buat kalian semua yang udah menonton videoku. Sampai jumpa di videoku selanjutnya. Bye-bye.